Filozof a kartofle. Już czasu jeden sztift poprosił swojego majstra filozofa. Sumeście majster taki mądry, zawdy mają oni tako dobro launa, nigdy się oni nie denerwują, nie gorszą i nie wercą na nikogo. Pomogą mi oni, co bych i ostał się ginał takim samym człowiekiem jak oni, choć roztomiły majstrze. Majster filozof zgodził się, przychwolił sztiftowi i poprosił tego swojego sztifta, co by on przysmycał jeden kartofel i rukzak. Kiedy ty się, synek, na kogoś pogorszysz, albo się oznerwujesz i zachowasz uskargowani i żal, powiedział filozof, weź jeden kartofel, napisz na nim miano człowieka, ze którym miałeś spirka i wroś kartofel do tego rukzaka. I to wszystko? Spytał zadziwiony sztift. Nie, odrzeknął majster filozof. Musisz zawdy smyczyć ten rukzak zesia na puklu. Za każdym razem, kiedy się na kogoś pogorszy, dociepnij rań kolejny kartofel. Ten sztift przykładnie i gorliwie wypełnił polecenie majstra filozofa, mijał czas, rukzak folował się kartofloma i był coraz ciężejszy. Smycenie go wszędy zesia było srogachną mecyją. Ku temu kartofel, który trafił do rukzaka jako pierwszy, napoczął szlajferować, zaurować, deknął się smrodlawym szlumem. Insze zaś kartofle napoczli puszczać ablegery, napoczynali capić i wydzielali ostry, mierski duft i smrodlawo wonioczka. Ten sztift poszedł do tego swojego majstra filozofa i napoczął się uskargować. Nie mogę już tego szwajny raju wszędy zesza smyczyć. Za pierwsze ten rukzak jest już moc za ciężki, a za drugie te kartofle się gurglują, gerują, dają mi oni, panie majster, jakieś insze rozwiązanie. Na to ten majster filozof powiedział, to samo, chopie, dzieje się we twojej duszy. Ganz einfach, nie poradzisz tego merknąć prom od szlagu. Działania wekslują przywyki stawają się charakterem, w który wyrobią smodrawe cechy. Dołek ci możliwość przyglądaniu się, mustrowaniu tego procesu. Za każdym razem, kiedy uzdasz, co się pogorszysz, albo na opach, kiedy ubliżujesz komuś inkszemu, pomedikuj, jeśli potrza ci dodatkowego kartofla. Eugen z Pnioków.